Велосипедыл цӕуынӕн хъӕуы бардӕттӕг гӕххӕтт райсын. Ахӕм хъӕппӕрис ӕрӕджы бахастой Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕмӕ. Бӕрнон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ радта фӕлварӕн, йӕ велосипед та пъӕлицӕйӕгты хайады срегистраци кӕна. Уыцы ногдзинӕдтӕн велосипедисттӕ цы дзуапп дӕттынц, нӕ уацхӕсджытӕ сӕ бафарстой. Ралӕууыд сӕрд, уыимӕ сарӕх сты велосипедисттӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл сӕ ӕфсӕйнаг дыкъахыг бӕхтыл дугъ кӕнынц. Бирӕтӕ иу уысмӕ дӕр саргъ не суӕгъд кӕнынц, афтӕ уарзон сын у. Фӕлӕ бирӕтӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, велосипедыл сбадгӕ шофыртӕ кӕй свӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг фӕндаггон змӕлды ӕгъдау ӕххӕст кӕной ӕмӕ йӕ ма халой. Фӕлӕ сӕ хорз кӕй зонынц, уый та дызӕрдыггаг фарста у. За пять месяцев текущего года произошло два Ацы аз фондзмӕймӕ велосипедыл цы сывӕллӕттӕ фӕцӕуынц, уыдоны аххосӕй дыууӕ фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд. Сывӕллӕттӕ алыхуызӕн цӕфтӕ фесты. Хъыгагӕн, бирӕтӕ фӕндаггон ӕгъдаумӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй, не ххӕст кӕнынц фӕндагыл цӕуыны домӕнтӕ. Уыимӕ куыд шофыртӕ, афтӕ иннӕтӕ дӕр. Фӕндагыл велосипедыл чи цӕуы, уыдон цавӕр фӕтк хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уый фыст ис фӕндаггон змӕлды ӕгъдӕутты ӕмбырдгонды. Куыд фыст дзы ис, афтӕмӕй велосипедисттӕн радих кӕнынц фӕндаджы сӕрмагонд хай. Куыд ӕппӕт шофыртӕ, афтӕ сӕ хъӕуы бахъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, базилыны размӕ хъуамӕ пайда кӕной сӕрмагонд рухсы нысӕнттӕй. Сӕ фылдӕрмӕ уыдон дӕр не сты ӕмӕ кӕрӕдзимӕ къухӕй амонын райдайынц. Рахиз къух куы сисай, уӕд зилыс рахизырдӕм, галиу къух, уӕд та галиуырдӕм. Зӕрдыл дарын хъӕуы уый, ӕмӕ къух рагацау кӕй хъӕуы сисын. Паддзахадон Думӕмӕ бахастой фӕндон велосипедисттӕм фӕндӕгтыл цӕуынӕн ӕнӕмӕнг бардӕттӕг гӕххӕттытӕ куыд уа. Хъӕппӕрисджын къорды уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ногдзинад фӕндагыл ӕдасдзинадӕн хъуамӕ фӕахъаз уа. Дзырдӕн зӕгъӕм, Германийы велосипедыл сбадыны размӕ скъоладзӕуттӕ раттынц сӕрмагонд фӕлварӕн. Ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕйнаг бӕстӕты бафӕзмын дӕр хъӕуы. Уӕрӕсейы велосипедисттӕ та фӕндаггон фӕтк кӕй халынц, уый шофыртӕ хорз зонынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уый. Уыдон хъуамӕ уынгты ма цӕуой, фӕлӕ сын уа сӕхицӕн хицӕн ахӕм фӕндӕгтӕ, кӕм уа сӕ бон велосипедтыл цӕуын. Уый тыххӕй ма машинӕтӕ кӕм рацу-бацу кӕнынц, уым Уым бирӕ хатт афтӕ рауайы мӕ сӕ исчи къуыргӕ дӕр скӕны мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сын хъуамӕ сӕхицӕн сӕхи фӕндӕгтӕ уа. Велосипедисттӕ фистӕгцӕуджыты дӕр арӕх тыхсын кӕнынц. Фарста, ныр велосипедыл дугъ кӕнын чи уарзы, уыдон цы фӕуой, куыд кӕной, сӕ дыууӕцалхон ӕфсӕйнаг бӕхтыл кӕм дугъ кӕной, нӕ горӕты сын сӕрмагонд фӕндӕгтӕ чи бацамондзӕн. Афтӕ рауад ӕмӕ домӕнтӕ ис, уавӕртӕ та нӕй. У нас, к сожалению, не понимают Махмӕ, хъыгагӕн, не мбарынц, велосипедыл фӕндагыл куыд цӕуын хъӕуы, уый. Фӕндӕгтӕ сты къуындӕг, нӕ горӕты нӕй хъӕугӕ уавӕртӕ. Мӕнӕ мах балхӕдтам нӕхицӕн велосипедтӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр проспекты цӕуӕм, фӕлӕ ӕнӕуи ам дӕр тӕссаг у. Дунейы цӕрджытӕй сӕ машинӕтӕ велосипедтыл бирӕтӕ баивтой. Скӕнынц ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ, паддзахад та сын фӕндӕгтыл ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразы. Цӕгат Ирыстоны экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг транспортыл нырма нӕ сахуыр сты. Арӕхдӕр дзы пайда кӕнынц ӕнӕниз цардыуаг чи ӕххӕст кӕны, уыдон ӕмӕ спортсментӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй велосипедтӕн фӕндӕгтӕ аразыны разӕй сӕм ӕндӕр ахсджиаг ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатӕ ис. Уӕдмӕ та уал велосипедисттӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕсарӕйнаг диссӕгтӕ кӕд фӕзындзысты, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.